Hola, ¿qué pasa? Soy Alfarrey y esto es un tractor de los que se usan aquí en el delta del Ebro. Tienen estas ruedas de hierro para poder trabajar entre los arrozales sin dañarlo y encima teniendo tracción. Estas ruedas son hechas a medida por herreros locales y se diseñan para cada modelo, de forma que cada tractor tiene su estilo de rueda. Incluso hay zonas en las que, para que no quede atascado en los arrozales, se les monta una tercera rueda para dar todavía más sustentación. Eso sí, esa tercera rueda, como hace tanta palanca, hace sufrir los palieres y a veces pues se rompen. Estos brazos que ahora se mueven son los brazos que sirven para poder tirar los herbicidas y pesticidas y demás. Así suena una rueda de hierro colado.